Téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Aujourd'hui, 14 février, marque la journée internationale de sensibilisation aux cardiopathies congénitales. Cette journée a pour but d'attirer l'attention sur les besoins spécifiques des enfants nés avec ces malformations cardiaques. Cette journée a été instituée le 14 février 1999 aux États-Unis d'Amérique. Une campagne de chirurgie réparatrice vulvo-génitale et intime se tiendra du lundi 3 au vendredi 14 mars 2025 au centre hospitalier universitaire de Bogodogo. Cette initiative, annoncée par la direction de ce centre dans une note officielle en date d'hier, s'inscrit dans le cadre de la lutte contre la pratique de l'excision. Les interventions prévues incluent la réparation des séquelles liées à l'excision, la reconstruction du clitoris, la réfection de périnée endommagé et le traitement de l'incontinence urinaire. Par ailleurs, la direction générale du centre hospitalier Bogodogo précise que les inscriptions et consultations en vue de cette campagne se dérouleront du 17 au 28 février 2025 dans les locaux de l'hôpital. Le ministère de la Sécurité exprime sa vive inquiétude face à la propagation de messages à caractère haineux sur les réseaux sociaux et autres plateformes numériques. Dans un communiqué en date d'hier, le ministre de la Sécurité, Mamadou Sana, condamne fermement ces contenus et invite la population à les signaler via la plateforme Alerte BCLCC ou via le numéro suivant 10 10 16 17 ou 199, accessible aussi sur l'adresse alerte bclcc.gov.bf. Le ministre souligne avoir constaté la multiplication ces dernières semaines des messages incitant à la haine, à la violence, à la stigmatisation et à la division entre les communautés sur les réseaux sociaux. Et il indique que toute incitation à la haine, à la discrimination ou à la division entre les communautés met en péril notre vivre ensemble et expose les auteurs à la rigueur de la loi. Dans la province de la Gnagna, une manifestation se prépare à Bogandé demain samedi. Cet événement est organisé par les acteurs de la veille citoyenne de la province en soutien aux dirigeants de l'Alliance des États du Sahel, AES. Selon les organisateurs, cette manifestation s'inscrit dans le cadre de la commémoration du premier anniversaire du retrait du Burkina Faso, du Mali et du Niger de la CEDEAO. Le meeting sera placé sous le signe de la souveraineté et de la dignité africaine. Ce flash est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. I fãa barka la ne yibeoogo Savane Télévision getba tɩ rũndã yaa février kiuurã sẽn piila naase dɩl yaa raare tɩ ãn dũni wã fãa pʋgẽ b gomda nonglem yelle tɩ d me pʋʋsd nebã fãa ne taabo la d kot Wẽnde tɩ b sik nonglem zagsã pʋsẽ, temsã pʋsẽ, tɩ d zamaanã pʋsẽ, tɩ d vɩɩmã tõog n yɩ sõmbo ne taaba sãn pa ned kɩba koeesã pʋgẽ d sã n na n kẽ rũnã raara février kiuurã sẽn piila naasã a yaa raare b sẽn kell n dɩk wotone n tẽegde neb nins b sẽn kell n dog wotone ne sũyã bãasã bãmb dãmbã nengẽ yaa rogne dɩl yaa sẽn na n yɩlẽ n bẽd ne raara wotone n gom b yelle b sẽn tõe n maan to-to n sõngba yãaba b vɩɩmã pʋgẽ bũmb zãnga kom-bõonegã wotone dɩl raara wotone b sẽn yãk tɩ yaa février kiuurã sẽn piila naasã yaa bũmb sẽn sɩnge hal sẽn ta yʋʋm 69 rõna ra tʋ ne tɩ 1999 yʋʋmdã États-Unis tẽngẽ wã la b kell n dɩk no-kãng wotone. D ket n gomda laafɩ yellem sãn-biisi masã tõnd na n goma ne yãmba tʋʋm sẽn sogend wotone tɩ yaa na yɩl n tõog n sõnge pagba b vɩɩmã pʋgẽ tɩ remsg sẽn dat fãa bɩ tõoge n demsi ad yaa bogdg logtr rɩɩrã rãmba n wilgd tɩ ad zũma wotone tẽnes n wa tɩ ra tʋ tɩ marsã kiuga wotone rasem a tãab n na n tɩ tõka 14. Bãmb na n tʋma tʋʋm kãseng wotone sõng pagba. Sã n mikame tɩ yaa bõngã la b kẽes fo tɩ zu-loees be ne fo, ya wakato fo me sẽn tõe n gʋls yʋʋre n wa paam sõngr zĩ-kãngã. B yeelame fãa na yɩl n tõog n zabe ne kom-pugli wã bãas bãongã kẽesgã la a sẽn wa ne zu-loees ninsã tɩ bãongã kẽesgã noor wʋsgo b yãame t'a yaa bũmbu sẽn tõe n wã ne zu-loees wʋsg pagba vɩɩm pʋgẽ. Dɩl zu-loɛɛgã sẽn wa n tʋ yaa saba b sã n pẽneg wotone sẽn na n sɩng ne février wã a kiuugã ra sẽn 69 tɩ tõka 15, b kelgd f lame la b gʋls f yʋʋre tɩ f me tõe n wa paam n kell hormã pʋga marsã kiuugã tɩ b tõog n tɩp fo n tõe n lebs bũmb fãa zĩigẽ t'a yɩ sõma wa f me sẽn da gãe zãmsdẽ n dat bũn ninga wã. D kẽ yõ-koglgã wɛɛngẽ tɩ ministɛɛre yiis koɛɛga n gom ne nin-bʋɩɩdã sʋpa noogo ne b manesmã sẽn to yaa saba. Yaa ministɛr la ninga sẽn geta yõ-koglgã yelle, yaa bãmb la sẽn yiis koɛɛga. B yeelame tɩ bãmb tool n gesame réseaux sociaux rãmbã zuto rasmã noorã beem koeese, kiib koeese, pilsg koeese, zab koeese, sãn koeese n yit beene wotone. Yaa rẽ tɩ ministr la ninga sẽn geta yõ-koglgã yella, Mahamadou Sana, bãmb sãbsd yella b pãng sẽn tõe tɩ to la b boond nin-bʋɩɩdã tɩ ned fãa modge t'a sã n wa kell n kẽ réseaux sociaux rãmbã buud tɩ yã yel-kãngã fãa bɩ a modge n kɩk BCLCC wã rãmba tɩ yaa bãmb me tʋʋmda rẽ tɩ b na n yik yalsame n bãng b sẽn na n maanega. B tol n kõ a limod dãmb menga fo sẽn tõe n kell n maan b rãamd wotone tɩ bas pa yiki n zẽk f naoore tɩ b yeelame tɩ rasmã noorã woto koees sẽn tõe n wã ne welgr, n wã ne sãang, n wã ne zũnglgu, n leb n yaa bu-welsg koeese la koees sẽn pa tõe n sɩfe la b sẽn tar yiisg wotone wã. Dẽ la b yeelame tɩ yaa ned fãa mao n bãngẽ tɩ yã wã yaa bũmbu sɩbgr sẽn tõe n yi bala la loi wã gãnegame n sɩbgd zĩ-kãngã. Yaa rẽ tɩ ministrã sõog n nugo tɩ f me sã n da be a pʋgẽ bʋ f pĩnd n yi tɩ na maasa. Wakat kãngã tɩ yã yãasra tɩ wilg tɩ Bogande tẽngẽ wã beene veille citoyenne rãmba bãmb sogenda wotone tɩ beo sibrã bɩ bãmb me na n yi maan b rẽega. Tõnd sẽn gomda yaa bõe? Ad yaa woto beo sibrã la bãmb data n wilg AES tẽmsã nanamse la AES tẽmsã zãadba tɩ b sũ-yã noog neba ne yʋʋm yɛng wotone b sẽn fão yi la b bas CEDEAO wã. Dɩl b wilgame tɩ b sũ-yã yaa noogo ne Mali, Niger, Burkina Faso b sẽn maana saba. Yaa rẽ n kɩt tɩ bãmb me na n maan wotone n bala n wilg b belem la b tɩɩlg neb wotone. Yaa rẽ n wã neb na n kell n tʋm tʋʋm kãsengã beo wotone sibrã Bogande yã-yã province pʋgã. D sẽn da sogl kibay nins n na n pʋɩ ne la woto d pʋʋsɩ la barka n pʋʋs zĩnd masĩn dãmb wa Wẽnna sõsgd laafɩ.